Ilahin mo yung yellow. Madami na ka. Ah. 1, 2, 3, go! Ilahin mo! Oh! Ilahin mo! Happy birthday! Iya! Wow! Yay! Happy birthday! Yay! Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Oh, lilipad ka! Birthday to you! Blow, gaganon, lilipad. Blow! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ano mo na? Ilahin mo yung yellow. Madami na ka. Ah. 1, 2, 3, go! Ilahin mo! Oh! Ilahin mo! Happy birthday! Iya! Wow! Yay! Happy birthday! Yay! Nathan! Go, Nathan! Ah, Batman ah. Go, Nathan! Go! Nathan, go! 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 Anak ko yan! Wala! Napalo na. Wala! Mati na! Atras! Okay, next ka na dyan ha. Dali, dali! Go! Go! Full support ang kanyang tita. Ikot to, malaki to. Oh, malaki ikot. Ikot. 1. Dalawa. Go! Kaya full support ang kanyang parents. Oy! Ay! Ay! Yan! Lakasan mo! Lakasan mo! Ate, lakasan mo! Lakasan mo! Ay! Muntik ka na! Muntik na! Ngunit di pinalan! Galing Yan mo. na! Yan na! Ginigir ng tatay! Ginigir ng nanay! Full support ang parents! Full support ang parents niya! Go Bayo! Go! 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 Ah! Dito na! Balik sa likod. Ay! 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 Kaya ito. Dali! Panggatas yan! Pamalay. 20 mil! 20 million le, 20 million. Ah! Dali! Cheer nyo siya! Go Riley! Diretso, laban. Go Riley! Go Riley! Ano ba yan? Ano? Uwi na! Bye-bye! Uwi na! Sa punta? Palengke? Oo. Mamalengke ka? Oo. Opo. Hindi marunong. Idalin mo.
Punta ka na ano, shop. Kaila, yun. Doon sa loob. Wait lang, bibigyan. Baka umislide ka, ha? Hindi. Mo. Yeah. Hello. Dudu. Asan si ano, be? Si ate, ano? Pangalan nun? Si Pango. Ge, kaya mo yan. Pidalin mo. Iya. Pag ganon, papunta dito. Liko, liko. Ge, liko. Liko mo, balik mo kila ate Kambal. Baya. Para pumayat ka. Dali. Ate Kambal. Dali. Ang bigat mo, hindi ka kinakain. Dali, para pumayat ka. Pagod na si Ate Bon sa'yo. Dandahan. Bilis. Dandahan lang, Say. Bilis. Ano yung mula yan? Idalin mo daw. Hello, CCTV. Opagama style. Opagama style. Go. Go. Opagama style. Hanggang sibuyas, pinagmobile sa ng mom. Ano nga, yung bayan mo ba? Oh, thank you. Salamat. Mama, baho pinakabili ko sa'yo.